Ahai, serampang serimping nemu dalam selampe siapa di samping. Lo lihat jawara kampung luar sampai. Oke, ketemu lagi dengan gua Satat Al Pacino yang ganteng yang nggak habis-habis. Lo paham kan? Kalau nggak paham, berarti lo nggak pernah nonton video gua. Hai, nih gua ada di kampung yang katanya jawaranya paling ganas. Ganas sampai mana sih? Ganasan juga gua. Udah berani main tempat angker. Nah, kali ini gua nggak main tempat angker. Gua pengen nyaba ke kampung orangnya. Banyak premannya katanya. Tapi preman biasa main game juga kayaknya. Lihatin sebelah gua nih. Nah, makanya lo ikutin terus channel Cruz. Lo jangan lupa tonton video gua. Lo subscribe dah, pencet loncengnya belenteng, like, comment, share sebanyak-banyaknya ke media sosial ente-ente semua. Gua doain ente-ente semua panjang umur, banyak rezekinya. Lihat ini tuh, bisa preman ngerokok aja. Nih katanya preman tukang bacokin orang nih. Gue mau tahu kebolehan tukang bacokin orang nih. Lo kenalin gua Satat Al Pacino. Buset, tukang godain bini orang, bukan bacokin orang. Buset deh, bini gua nonton kan ya? Buset. Ampun bu. Buset, preman takut bini. Buset. Oke, nih kalau gua mau tanya, namanya siapa? Bang. Weh. Buset, serem banget buset. Mabuk apa kagak ini orang? Nama ente siapa bang? Jarot bang. Jarot namanya, buset deh. Garot apa Jarot ini? Buset. Nah, dengar-dengar ente tukang bacokin orang nih di kampung sini nih. Bacokin orang mah enggak bang. Hah? Kalau buat menggel-menggel mah 2 kali ada. Buset lah, serem. Buset. Gue jadi iseng nih bro. Buset. Perasaan gue ganas banget tapi gue dengar tukang menggel-menggelin orang. Buset deh. Merinding gua jadinya. Bukan tempat gaib nih gua, buset nih. Preman bro. Pala ayam kali dipenggelin. Ah, udah sambar geledek banget nih orang. Oke bro, gua denger-denger preman kampung sini nih seneng juga main game nih. Makanya gua mau tanya, buset. Lu sering main game juga bang? Main. Main katanya. Kira-kira jam segini nih yang enak main game apa nih bang? Ya kalau jam segini mah ya RJ mantap. Lu tahu dari mana ente RJ? Duh, kenalin nih Master RJ. Buset deh, tahu-tahuan dia RJ diangkat banget bujuk kuning. Emang lu main RJ chipnya banyak bang? Buset, ngeremehin gua dia. Nih bang, gua ada sisa nih 3B 700. Sisa kemarin juga tinggal terakhir. Oh, jadi main RJ nih jam segini bang? Iya lagi nyari mah. Oh, main RJ bro. Siba, Siba nih? Siba. Ngerti juga kagak Siba dia. Oke, hajar nih. Beri. Beri, buset perempuan nih beri. Oke bro, gua ada chip 3B 700 nih. Ini juga chip terakhir. Buset kalau kalah nih, buset, udah amsyong gua. Udah nggak punya chip lagi gua. Buset, mau jual apaan lagi gua? Bujuk buneng. Nah, gua mau tanya roomnya nih, makanya katanya sih dia preman kampung, jagoannya RJ. Gua pengen tahu. Kalau dia tukang ibu loh, kena gua tonjok nih kayaknya. Ah, preman kampung apa hebat ini. Gua, lu tahu gua kan. Nih, gua cari roomnya nih. Kalian gua mau tanya. Nih bang, bagus chip roomnya nih. Antep itu mah. Hajar. Hajar. Hajar katanya. Gua mau hajar 1000 spin, gua nggak nanggung-nanggung, bus. Makanya lu liatin nih. Okay. Buset, kakinya mandek buah, sialan banget. Monyet banget. Preman dangkalan. Songong banget lagi petantang petenteng aja, monyet banget. Wah, gue sikut nih preman. Buset deh, apaan itu? Nah, gua kali ini gua nggak mau main tempat yang horor-horor, buset deh. Gua pengen nyaba-nyaba ke kampung-kampung sekali-sekali, buset, masih tempat angker mulu, gua bosen. Buset deh, udah bosan gua ketemu dedemit mulu. Makanya gua sekali-kali mau nemuin preman kampung. Ada, keter. Nope. Buset, agak bro, monyet banget. Kayak bau banget tuh preman beagalan banget. Ada. Apaan tuh? Buset. Udah 2B aja tinggal, 2B 800 tinggal, buset deh. Sembe udah kalah nih gua kayaknya. Sebenarnya ngerti nggak sih main RJ ente, Bang? Iya teh hasil akhir. Buset deh. So tau banget nih, monyet banget. Ah, kita liatin aja dah lah. Gue pengen tahu nih, diangkalan nih preman nih. Bacot doang lagi gede. Ada. Kayaknya sih adatnya doang gede nih preman. Nyalinya mah. Ada. Buset, kalau betantang betenteng aja lagi tuh. Bujek. Skater gak dapet gua. Skater, anjrit gua mulu tuh. Monyet banget. Tuh, udah ketawa-tawa aja lagi dia, sompret banget. Jangan-jangan mabok anggur merah nih preman nih. Buset deh. Buset, mana iseng banget tuh mukanya preman. Buset deh. Kayaknya buset isengan dia daripada demit kayaknya. Ujek deh. Ada. Mulai puyeng pala gua nih. Apaan itu? Buset. Buset, gak dapet apa-apa, bro. Buset, 60 M lagi tuh lumayan. Ada. Sambar geledek nih kayaknya nih. Buset, tinggal 1B. Monyet banget. Aduh, kagak dapet juga tuh skater gua. Aduh, kali 5 nggak ada apa-apanya. Buset deh, mana skater ini? Bujek deh, bapuk bener-bener ini. Skater gua kagak dapet, gua bangun. Buset deh, gimana sih nih? Belum, tunggu. Saya tunggu katanya, keburu chip gua habis. Buset, gua bang dapat skater. Iya juga. Ya. Buset. Kipas, buset. Bujuk, kipas dapat 80 M bro, lumayan. Ah, di kipas merah bro, kali 15. Twing. Aduh, sayang banget. Wah, lu, saya kali 12 bro. Lumayan, big win juga. Soalnya kalau di RJ big win dulu udah gede banget. Lain sama Papa. Aduh, tuh big win aja 500. Berapa nih? Sut. Waduh, 20 usai. Jus. Waduh, terakhir bro. Lumayan 2B. Buset deh, 2B 500 lagi bro, lumayan. Ada peningkatan, lumayan juga nih. Ada aja nemu preman kayak gini gua. Gua bagi rokok dong bang, atuh. Habis. Sialan banget. Preman kere banget, sompret banget. Aduh. Gue juga boleh rokok, boleh ngutang ini di warung. Hehe. Buset, tinggal 3 batang rokok gua. Bang, weh si bab. Kopi kagak ada nih, sekalian lah kopi. Buset deh, jangan kalah banget preman. Gua dibudakin, suwek banget. Tember geledek. Aduh. Nah, begini enak. Preman monyet banget. Buset, gua dibudakin monyet, monyet. Tuh. Ada. Preman rokok minta, kopi minta. Buset deh. Preman kere ini mah bukannya preman beringas. Aduh, aduh. Kopi gua tinggal dikit, monyet banget. Buset, tinggal sebel lagi aja ini cip gua. Monyet banget. Preman nih, rokok minta, kopi minta. Buset, kalau sampai habis nih, buset. Habis gua piting balanya. Ah, gua botakin rambutnya. Huh? Ada. Jangan-jangan ilmunya di rambut nih. Buset, kalau nggak di rambut di kumis. Kena gue cukur nih. Buset, tinggal 600 M bro. Buset deh. Bahaya nih, bikin puyeng pala kayaknya nih gue nih. Buset, ada yang ronda bro. Ada aja. Pak Budi sih kayaknya itu. Preman bertantang betenteng begini, bukan gue emosi aja. Dangkalan mana cip gue mau habis. Rokok minta, kopi minta, sambil geledek banget preman. Tampang doang serem. Tuh, lihat kakinya. Nyet banget, bau. Ada. Saya bro, tinggal 400 gue nih. Aduh, goyang kepala gue nih. Buset, atuh lagu skater monyet banget. Buset bro. Hey, what happened? Ya ampun. Buset bro, monyet banget lu liatin tuh. Buset, tentukan. Langkalan. Gimana sih lu bang lu? Lu aja main bego. Monyet. Monyet lu. Monyet. Buset anjing. Sini lu kalau berani lu. Bang. Bang. Wah, gila lu bang, gara-gara game doang bang. Nah, lu tungguin. Gua aduin ke bapak gua lu. Nah, gua tungguin di sini bapak lu. Samber geledek banget preman tuh, monyet banget. Emosi bang. Lah, bagaimana nggak emosi gua? Cip gua cuman segitu-gitunya. Sedih lagi. Jual apaan lagi gua? Kambing. Saya kambing, bini gua udah marah-marah jual kambing mulu gua. Empang ge jual. Dah, pang orang. Monyet lu. Masih emosi aja gua nih. Monyet banget sampai geledek tuh preman, katanya suka menggelin kepala orang. Apaan preman manggil-manggil bapak. Huh? Cemen itu mah. Udah bete gua. Monyet banget. Oke, gua close dulu bro. Sampai ketemu lagi dengan gua Satat Elpetnyo. Ya, diangkalan banget nih. Itu tadi mah gua tempat gaib aja tahu begitu mah. Monyet banget.